adlaw Eastern Visayas and hello ha akon mga igkasi ko magkasi-kasi. May ada ko pamulay para hini nga episode 50 pesos worth of load GCash from me. Ang makakatigo kun hino ang nagyakan hini. Ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Once again, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. So comment lang adaan first nga makaka-comment may ada 50 pesos worth of load. Para ha akon interpretasyon, inihiya mga kabataan niya na dapat makatapos kita hanaton pag-eskwela kay amula ini an maipapamana hanaton mga kag-anak. Bisan piran aton edad, bisan ano an natabo ha aton, paniguro kita ngan ayaw kita kahulop nga makuha iton nga diploma. An aton makakaupo din nga episode usa inihiya nga graduate learner han ALS. For more information, let's watch this. Maupay nga adlaw mga netizens ag adi naliwat kita naton segment nga dia nahuhulop. Adiyan aton kaupod yan ha, parahan yan na naton nga episode. Hello po, ako po Rachela Sipika, 21 years old, na ako po ha, Barangay 106, Santo Niño, SOS North Village, Kawayan. Okay, so anot imo agnay or anot akong pwede tawag ha imo? Rara, ganon. Okay. Shella. Oh, Shella. Shella. Okay, hi Shella. Ako kain hi Ate Diana, usa nga staff han Anwaray Party List. Kumadi kami para maka-motivate kita han aton mga netizens or magkirita kung papaunan ho para diri kita mahulog ha aton padadlaw-adlaw nga natatamasa or na-encounter nga mga problema. So since 21 years old ka, di ba? And ani mo background is kaka-graduate mo pala. Yes po. Oo. Kaka-graduate mo pala han ALS. Ano ang ibig sabihin ng ALS? Alternative Learning System po. Nag-aano ito hiraan mga... Actually po, it's first nga ginano namon, tanan nga kanan subject at ordinary nga student, gin-study ang gap namon. Pero may da kami mga financial management, mga, tanan kami kasi always kami values. Values, tas mga time management. Damo na po gin-talk doamon ni ma'am. Baga ba kamo itong scholar, gihapon? Bagat may da nagap, kay may da kasi ano lahamon, naghahatag sometimes. Okay, Hindi na po so may nagkatagal. na-sponsor, Yes, may ganon. na-sponsor. Alright. May ada kita mga netizens, magkirita, nga may ada gihapon pakiana. Para ha imo Rachela or Shella, ano it COVID-19? Para ako rin COVID is common naman natin kung tawagon hiya nga sakit nga nakakamatay aton virus kung tawagon gihapon. Pero para po akon COVID is ginhimo ni God para challenge ha aton kay ay no nga diri man mahatagit ginuha aton hin challenge nga diri naton malalampasan. So way gapin niya para mas mapalapit kita iya ha aton pamilya ngay na tagsa-tagsa gihapon po. Very well said. Feeling ko ikaw na cum laude eh. Anyway, maupay ato nga imo baton COVID-19 usag gyapon nga challenge and diri ni igahatag aton kung diri naton kaya. Ano an mabugat na nga natabuha imo pagtikanghan pandemic hastayan na. I think kasi first ma-stress kita at mga natatabuha aton pero always man mga nga kita ha, part nga depression kay maguna-huna kita ang mga kailangan nga para lito naton which is di naton makakaya kay nawarayin kita mga trabaho, di rin naton matutustusan aton pamilya ngayon sugad man gihapon nga na late kasi ako na akon which is 2020 human na dapat ako pero naabot pa kasi yan na kailangan magtrabaho kasi ani ako amo na akong gusto habang na eskwela gihapon pero which is naiba kasi hiya na kay katungod nga sige lagapit patuloy it COVID. So umabot ba ang time nga na-depress ka tungod Yes po kay katungod nga amo kasi ito nagplano kahuman kasi na akong pag-ALS ma-work kasi ako. Tapos pag maka-work na ako, pwede na ako maka-enroll na akong tag-eskwela. So yan, nag-graduate ka na haals, may da ka pa ba i-enrollan or pwede ka na magbilinghin trabaho? Ginuhulat ko na lang kasi po at among diploma kung mahahatag man kay amo kasi ito akong gusto pasalani para makatrabaho ako kay gusto ko talaga makatapos pag-eskwela pero kailangan ko maluwat kasi anuhan ta akong pamilya kay ako man good la mother it nagtatrabaho. Okay. Ha mga namimilinghin mga staff
dida nga mga company, pwede naton kontakon here Sheila, pwede ka mo mag-PM ha amon page. Kaya ko man po trabaho bisan ako mag-eskwela kay ada man ito put attitude ng skill nimo kung nakakaya nimo to sa nga trabaho. Ha skill, signon naton, ano mo maihahatag, ano ni mo offer ngayon? Ha skill naman po kay Kaya mo pwede man ako maging flexible ita akong work, para ita akong time, kaya ko man ito kay which is maaram naman po ito kay nagtigang naman pa akong trabaho. Okay. Ano an may ada nimo nga waray ha iba? Para akon mas may gugma kasi ako akong pamilya, diri laha akong pamilya, ha akon mga kasi tao ngayon especially na po hagad kay hiya po kasi adi para haton. Ayan, siring pa man, ang gugma makakasulbarhan nga tanan. Ano ni mo requested song? Fight song po kasi akong pinaka. Ayun! Perfect! Fight song ang may ginuhulat ni Alanis. Okay, Alanis, kaya mo na yan! Let's hit it! Si Sheila na sang ehemplo nga diri pa orit nga tanan para haton pag-eskwela. This song is for you, Sheila. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make the heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I won't scream them loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power is stand up. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And it's alright, cause nobody else believes. Cause I've still got a lot of fight left to me. Trihad lang edad para magtapos kita hit aton pag-eskwela ngayon. Kuhaon tagod dun anit aton karoyan ka aton kinabuhi. Sanglit ayo kita kahulog. Kay ipag-eskwela, amo lang itong butang nga di rin makukuha yung bisan hin o bisan san o ha aton.